everyone, welcome back kuri ase aro aji bi notun video te apni khan sob ke. Aji bi hoile toh morning pra start kuri ase aji la vlog bi. Toh apni khan bi sai thakibi aro support kuri thakibi, etia support kuri thaka nishina. Toh aji din bhor vlog banabo. Moi la kam tu etu hi ase, alag tu eku nai, etu karne etu hi kuri thakibo na. Toh apni khan bi sai thakibi kina hobo, etia bahar te ase. Bhitor te jabo, bhat sabji khan banabo, piche te ki kuribo, etu khan sob dekhai thakibo. Moi etia tu hoile toh khola banabo, khola olop bijai na rakhise color te, aro alu thakibo. Bhat toh bana nai, hoilebi cooker te etia phutibole dibo na, etu karne ekbar duibar phutibole dibo, etu piche te namai dibo. Moi jui bi julaise toh morning pra. Etia toh mangso ekta duita dhalibo. Etu ase kan ase. Moi la mota para mangso kinile kan nathakile toh nak thakibo. Nak nathakile matha khan enika thakibole ase. Jui te julai dise etia, jai na sapha kurina dhulabo. Gorom pani para na. Sapha kuri dibo. Piche te pani dhali dibo. Cooker te banaise ena hoina etia namai dina chilli powder aro tomato ki khan dali na banai ase aro. Etu michinga pata na olop dhali dibo. Kunba mehen kuribo aro etu dhali dibo. Michinga pata. Hoise sabji toh aro moi bhat bana nai. Gas tu taila regulator na etu bia ase, etu karne khulibole bi napara hoi jai. Nimite induction te use kuribo lagi jai. Bhat banabo etia. Toh bhat bi banai dise, sabji bi hoise. Etia toh khabole lai ase. Etia toh duty jai na, duty jaga para ahishe aro kali phone jai na rakha toh aro bi banabole naparibo ase, etu karne bana para toh phone notun kina he bhal ase koise, etu karne dam bishi jabo toh banai sabole toh na, etu karne jai na loi na ahibo koi ase. Aro moi toh kapra dhulabole bi ase, aro kapra dhulabo koisile, aro bi etu washing machine bi aro pani leak hoi ase. Etu nimite aro bishi jama hoile toh kiba hoi jabo, eni dhulai lobo etu para. Pani leak hoile bi hali thakibo. Toh ajikali toh achanak achanak ki biya hoi ase najane moikhan la ghor te. Mota la phone bi achanak biya hoise aro etia gas la bi, ki koi etu regulator na etu bi biya hoina ase. Aro etu bi washing machine etu bi leak hoi ase pani. Toh kina hobo? Diktar ase ajikali moi la ghor te. Eku nahoile bi enia bi thaki jai. Kitiaba toh ghor te enia ki ki na. Eku nai. Etu ase manu la life toh kitia bi hodai khushi bi nathakibo, hodai mon dukh bi nathakibo. Mon dukh la bi ahibo, khushi la bi ahibo, dukh la bi ahibo, enia ase na. Toh moikhan etu khan toh bardasht kuri na jabo lagibo. Ki ki hoile bi. Toh eni kapra jama kuri na rakhile aro bishi hoi jai na, etu karne eni dhulai lobo. Pani hali thakibo. So na pani leak hoi ase de. Moikhan etu washing machine etu kina toh 3 mahina bi hwa nai. 2 mahina olop par hoise, etu bi biya hoise, etu karne mota ke pathai na ase, etu kagos khan kina hobo, thakibo na nathakibo etu. Saman ekta biya hola hobo na, etu leak hola. Etu karne kina hobo. Hoise, dhulai dise aro pani toh suki ase, suki ase. Giri ase, utai dina leak hoi ase etu karne. Eni tholai dishe moi. Piyas peel kuri ase. Hoishe, etu toh jaina sun te sukai dibo. Tate toh moi toh bhat khai lobo aro mota toh etia nahibo, tai bhat nakhai na jaise, tai bi morning para aro tai Sunday bi duty jabo na, etu karne joldi jai na ahibo koina bhat bi nakhai na jaise, hoile bi moi toh khabo, bhok lagi ase. Ki ki biya hoile bi etu mon toh kuri thakibole kam nai. Mon toh kurile bi ahibole nijane na. Toh bhat khai lobo. Khai lobo de. Kuchu la sabji nishina hoise, pure hoina. Colour la ase hoilebi. Cucumber. Bahar te jaina khabo aro khatam kurise. Jaina sabji olop thali na khabo aro. Thik para khaise. Bhal ase colour aro gahori la kan na bhal para sapha kuri de. Sun para bhal para nidikhe. Bhat thik para khai dise aro. Etia bahar te olop bohi thakibo. Orange khabo. Pet phurta hoina dabai dise, bhat thik para sabji toh thik thakise. Kat banai? Khuli nai. Dukan khula nai? Etia aise. Hey. Etu la bi banai, washing machine la bi? Lua nai. Dukan khula nai na ki ase? Hoise, taila phone bi morise, etu bi hoise. Gas la bi ana nai. Etu chador duita ani dise. Duita te 500. Patla wala. Aro gas la bi banai, aro etu la bi banai. Taila phone bi biya. Ajikali moi jun la piche te ki, moi jun la ghor te ki ki ahi ase najane. Juta bhitor te kamurise naki? Sabji toh suki jaise. Pani olop dhali na gorom kuri dibo. Etia toh 12, 11:30 hoise. Khai ase tai bhat. Etia toh tai phone napabo. Mola subscriber purana phone thakile taike pathai dibi. Purana phone mola subscriber khan, viewers khan. Apni ke. Keypad hoile bi pathai dibi. Koi ase tai. Etia toh phone notun pabole time lobo, time lobo. Morom bi lagi ase toh. Tai wapas loi na ase tai na. Aro mola phone te bi aro SIM duita thala la toh ekta nakhai na ase. Toh taila mola SIM bi lagi ase, aro taila SIM bi kam bishi ase, kile koile taikhan la ki ki la information hoile bi WhatsApp te group te ahi na. Toh diktar ase. Moi bi SIM ekta he halibole lagi jai ase. Duita halibole napari na ase mola phone te. Toh enika ase etia toh. Moi jun la situation. Tai toh aro duty jabole ase de. 4 baji ase toh. Toh etia mota bi tai duty jaise, 4 baji ase toh. Aro 7 baji phane ahibo toh. Aro moi bi kote jabole ase bhabibo apni khan. Moi hoile toh aji Friday ase de, Friday ase hoile bi mola vlog toh olop deri hoi jabo. Deri ahibo hoile bi aji Friday ase toh aji hoile toh International Women Day ase na, etu karne etu nimite church ase. Toh moi bi church jabo koina ready kurina ase. Etia 3 baji, 3:30 te ase. First bell toh 3 par hoise etia. Toh etia church jabo karne ready kurina ase moi bi. To hoile to moi etia moi jun la ki problem ase, age te koi thakishe na, to ase to hoile bi manu la, age te koi nishina manu la life to enia hodai eki nathake, up down thake tu na, khushi bi thakibo, dukh bi ahibo, mon dukh bi ahibo na. Hoile etu khan eku nohoi, enia face kuribo. To etia etu la topic bi chari dibi. To etia to moi church jabo na, tate bi kina loi ase olop solop dikhai dibo. To apni khan bi sai thakibi, moi bi etia ghor para olabo ase. To eki logote jabole napare, moi tai toh duty te jaise. Aro by chance tai duty etia nohoile bi jabole napara hoi jabo, kile koile bhat sabji khan banabole ulai jai na. To tai 4 to 7 howa karne moi bi jai ase. To ahina bhat sabji banai na khabo. Etia olai jabo. Jai na ahibo. Etia 3:30 hwa nai de. Aji kali etia bi sun toh kara thake. Gorom time ahibole ase na. Kurta lagaise moi. Iman enia la frock khan, enia khan bishi nacholai moi toh. Hoilebi upai nai etia toh. Frock khan hoilebi enia khan hoilebi cholabole lagi jai na. Jabo. Apni khan ke bi olop dikhai dibo de church te. Kina lo ase. Step tu uthi ase. Tai bi moi jun eki ase, tai bi. Tai bi moi jun eki ase. Eki pesha ase moi jun. Jaina blessing loi na ahibo toh. Tok pura. Second bell mari ase, pinchai na. Aji moikhan laga service, moikhan laga special day ase. International Women's Day te ahina thaka biswasi manu khan, apni khan sob ke Isor la naam para welcome kuri ase. And this is the first time we are celebrating Women's Day in our church. So pray continue for our service and be blessed. It's something that is priceless. So is the strength and beauty of women. Some of the things of the effective signs of being a girl, ability to express herself. I think it's easier for a girl to express compared to a guy, and in an involuntary hallmark. A girl can share her emotions with people without any discomfort. A girl has inbuilt affection. The feeling of compassion, sympathy, and affection can be seen in a girl more than a man. International Women's Day sob ke wish kuri di ase. Ami sob karne prarthana kuri ase, ekelogte prarthana kuri ase. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Oh, Rishakara Bashikiri Basiri. Prabhu Jehovah, apni laga naam dangor mahima kuri ase, bhal jiban, bhal life, ami khan sob ke bless kuri kena aji eke logote jama kuri kena apni laga naam te ami khan Women's Day celebrate kuribole apni homoi dia karne. And dignity are her clothing, and she laughs at the time to come. She opens her mouth with wisdom, and the teaching of kindness is on her tongue. She looks well to the ways of her household and does not eat the bread of idleness. Etu Isor la sapha kotha ase. 5. 1 Peter chapter 3, verse 3 to 5. Your beauty should not come from outward adornment, such as elaborate hairstyle and wearing of gold jewelry or fine clothes. Rather, it should be that of your inner self, the unfading beauty of gentle and quiet spirit, which is of great worth in God's sight. For this is the way the holy women of the past, who put their hopes in God, used to adorn themselves. They submitted themselves to their own husband. This is the word of God. Dhanyabad di kena ami khan para prarthana kuri ase. Prabhu Yisu, dhanyabad di ase, apni laga naam glorify kuri ase, uthai di ase, apni ami khan karne uthai bhal thaki, ami khan program pura toh apni laga program hi bishi bhal. Are you all excited this evening? Sob khushi ase na nai aji? Aji toh aro women's service te attend kuri thake, hoile bi aji toh aro manu bishi ke dikhia toh aro ekta eman khushi ekta na, etu karne hodai din khali aji hi nohoi na, hodai din inia apni khan la presence te enia thakishe koile toh etu church karne aro moikhan karne bishi bhal hobo de. Kile mane the importance, like, we are celebrating here for the first time, moikhan la 10 year church te toh International Women Day first time celebrate kura ase koina ami khan sob hunishe. To ite before ami khan la theme te naja age te first moi women la abbreviation dibole mon jai ase. Women, WOMEN, women koa nishina. W toh it stands for a wonderful wife. O stands for outstanding friend. M stands for marvelous daughter. A stands for adorable sister. And N stands for nurturing mother. So when it comes, itu sob, itu saishe itu woman, the word woman, everything is connected there. Wonderful woman, outstanding friend, marvelous daughter, adorable sister, and nurturing mother. Ena hoina ase. So, I think aji ite women khan kiman ahina ase, I think we should be very proud of who we are as a woman. Etia ghor punchi jaise. 5 baji par hua ase etia. Aro ni sob toh dikhai dia nai, olop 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 na. Nohoile video bi bishi lamba hoina ase, etia bi lamba toh hoise. Toh khatam hoina refreshment khan khaise, etia ghor aise. Aro etia toh bhat sabji khan banabo, ena hoina moi tai ke rukhi thakibo. Toh aji la vlog bi end kuri dibo, aro apni khan bi last tak sai dia karne bishi thanks. Toh next vlog te log pabo, bye bye.